Mathais tshooj 3. Yauhas tes hauj lwm. Thaum ntawd Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej, nws tawm mus qhuab qhia tom roob muaj sab qhua hauv cov Yudas lub teb chaws. Yauhas hais tias, Nej cia li tso plhuav nej tej kev txhaum tseg, rau qhov ntuj ceeb tsheej twb los ze lawm. Yauhas yog tus uas Yaxayas uas yog tus cev Vajtswv lus twb qhia tseg lawm hais tias, Muaj ib tug hais nrov nrov tom roob muaj sab qhua hais tias, Cia li kho kev tos tus Tswv, kho kev kom ncaj nws yuav los. Yauhas tej ris tsho yog muab plaub ntxhuav ua, nws sia siv tawv, nws noj kooj thiab zib ntab. Muaj neeg coob coob hauv lub nroog Yeluxalees thiab thoob plaws cov Yudais lub teb chaws thiab hauv tej zej zos uas nyob ob cag ntawm tus dej Yauladees tuaj cuag Yauhas. Cov neeg nyias lees nyias lub txim, Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej hauv tus dej Yauladees. Thaum Yauhas pom cov Falixais thiab cov Xadukais coob leej tuaj thov Yauhas kom Yauhas muab lawv ua kev cai raus dej, Yauhas hais rau lawv hais tias, Cov niag nab, leej twg qhia rau nej hais tias nej yuav khiav dim Vajtswv txoj kev txiav txim uas yuav muaj los sai sai no? Nej yuav tsum ua nej lub neej kom tsim nyog qhov uas nej twb tso nej tej kev txhaum tseg lawm. Nej tsis txhob khav hais tias nej yog Anplahas cov xeeb ntxwv, ces nej txawm yuav dim tsis raug txim. Kuv qhia rau nej hais tias, txawm yog Vajtswv yuav muab tej pob zeb los ua Anplahas cov xeeb ntxwv los nws yeej ua tau. Nim no twb npaj tau rab taus lawm, yuav ntov tej ntoo txhua tsob ntoo uas tsis txi cov txiv zoo, yuav muab ntov pov rau hauv cub hluav taws huv tib si. Qhov uas kuv muab nej ua kev cai raus hauv dej qhia hais tias nej twb tso nej tej kev txhaum tseg lawm. Tiam sis tus uas yuav los lawv kuv qab, nws yuav muab nej raus los ntawm Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv thiab ntawm hluav taws. Tus ntawd muaj hwj chim loj dua kuv. Kuv twb tsis tsim nyog nqa nws nkawm khau khiab. Nws tuav rawv ib rab ntxuam, nws yuav ntxuaj nws pawg nplej kom cov npluag ya tawm huv tib si. Nws yuav muab cov nplej zoo ntim rau hauv nws lub txhab, tiam sis nws yuav muab cov npluag pov rau hauv cub hluav taws uas cig tsis paub tuag. Yexus ua kev cai raus dej. Thaum ntawd Yexus tuaj pem Kalilais tuaj cuag Yauhas ntawm tus dej Yauladees kom Yauhas muab Yexus ua kev cai raus dej, tiam sis Yauhas tsis kam. Yauhas hais rau Yexus hais tias, Tsim nyog koj muab kuv ua kev cai raus dej, ua li cas koj ho tuaj cuag kuv? Yexus teb Yauhas hais tias, Koj cia li muab kuv ua kev cai raus dej, rau qhov twb tsim nyog peb ua txhua yam raws li Vajtswv pom zoo kom peb ua. Yog li ntawd, Yauhas thiaj muab Yexus ua kev cai raus dej. Thaum Yexus ua kev cai raus dej tas, nws tawm hauv dej los. Tam sim ntawd rooj ntug txawm qhib plho, nws pom Vajtswv tus Ntsuj Plig zoo li tus nquab los tsaws saum nws taub hau. Muaj ib lub suab hais saum ntuj tuaj hais tias, Tus no yog kuv tus tub uas kuv hlub, kuv txaus siab rau nws.